vamos a traer este sujeto aquí. ¿Cómo coño está este sujeto aquí? Ah, para arriba, tío. Para arriba, vamos a ver esto aquí. El enchufe aquí. Problema mecánico, ¿eh? El problema que presenta este lector de minidisc es un ruido de engranajes a la hora de encender. Da la sensación de que el carro no está detectando algún final de carrera y al no detectar que ha salido lo que es el cassette, pues intenta expulsarlo constantemente, ¿vale? Por lo menos durante un tiempo intenta expulsarlo. Así que vamos a desmontar el carro y como se trata de algo mecánico, vamos a intentar estudiar todo el movimiento mecánico que tiene para ver dónde puede ser que esté oculto o que esté puesto el pulsador que actúe de final de carrera y diga dónde diga que ha salido, digamos, el cassette hacia afuera. Primero que hacemos es una pequeña visual. Como no se puede observar muchas cosas debajo de toda la carcasa, pues vamos a desmontar lo que son las piezas estas, lo que es el chasis que sujeta. Vamos a quedarnos con el carro físicamente y la placa electrónica y vamos a ver si podemos hacer o reproducir el movimiento físico de introducir el casete para ver dónde puede estar el pulsador que nos diga que el cassette ha sido expulsado ya, ha salido. Vamos a ir quitando todos los tornillitos, vamos a quitar la tapadera superior y vamos a sacar la parte central. Una vez que la hemos extraído, podemos observar aquí en el lateral este que hay una parte metálica, como un ángulo en L, que presiona a un final de carrera o a un pulsador. ¿Vale? Esta pieza mecánica o metálica, esta de aquí, está empujando a este pulsador. Y veo que hay una separación de unos cuantos milímetros entre la parte metálica y el pulsador o la parte electrónica. Puede ser que por movimiento ya no esté actuando lo suficiente
y por eso no actúe o no esté pulsando bien a la hora de extraer el carro. O bien los muelles no tienen fuerza, o bien la parte metálica se ha retraído un poco hacia atrás, o el pulsador está sucio y hay que empujarle más fuerte. Así que esto parece que es el pulsador que detecta que ha salido el cassette hacia afuera, o por lo menos tiene todas las papeletas por ahora. Así que vamos a ir haciendo pruebas a ver si conseguimos, ¿veis? Si empujo o dejo salir lentamente, hay veces que presiona más y veces que presiona menos al pulsador. Así que es posible que sea este el problema. El problema que tenemos es que como es algo mecánico, en cuanto que hagamos cualquier modificación hay que volverlo a montar todo para hacer pruebas de funcionamiento. Así que vamos a ir paso a paso haciendo pruebas de funcionamiento, ¿vale? Hasta que descubramos dónde está el fallo. Para descartar que no tenemos el problema aquí, vamos a utilizar esta herramienta, ¿vale? Que lo que va a hacer es que nos va a alinear la pieza metálica y vamos a intentar doblarla un poquito hacia adelante, ¿vale? Para hacer que presione 1 milímetro antes a lo que es el pulsador, o que presione 1 milímetro más en profundidad. Aquí hago unas cuantas pruebas, veo que ya sí presiona fuerte al pulsador, ya llega a pulsarlo entero, antes se quedaba muchísimo más atrás en cada una de las extracciones o pruebas que hacía. Así que vamos a probar a ver si el problema lo tenemos aquí y queda solucionado con esto. Muchísimo más cara de las nuevas. Creo que por unos 25 euros lo puedes hacer en tu casa. Dentro de ella. No, estas no son. Estos son los de arriba. ¿Será que va al revés?